joto no sawo watei kaisa kebeng menghinei abagui khoroksa borok bini hamkrainai tugui swnamkha haike bono phalei rikha abagui tabok jotoni arno tongo kaisa sabdi borok rok sawo satungbo kaisa kebeng menghinei abagui kebo khoroksa hamkrainai tukte swnamkha AC rok kisip rok tei cooler rok a company rok tabok bwswkrang aji tongkha जों tabok lekhawi phano manbai gla jefro langmao tekto phayo kebeng phayo apro जों dolrok no shak no sangsar no family rok no dusrio pia abo kaisa tekto ya dukho ya kebeng mangya but nangbano kebeng manghini wansuk tongo abo kaisa nini bagi chances si nang no bujiwi naidi nini aro kebeng mang tongkhe nini sago mangsa to tongo hinai pia nini lakmani joto kebeng mangna swkmai rukake lakmani tongthokma tamo tongsiba mangsa suk to kebeng mang phaikana abagui to asungsaro mobile computer car plane TV aborok kwbangma swnamjago tabuk suk jora je manui swnamjagui phaikha pia ulo salo swnamjaknai aborok joto kebeng mang phaiyangkhe swnamjakla khama dolrok tangui hinkhe kebeng mang tongkhe se hangphraini manui swnamjago muchungma tei nangma aborokbo borokni wansuk mano kusuk wansuk ribo pia abo kaisa kebeng mangno ongui mano nang tabok jeno kebeng mang ongjagui tongo abo kwbangma borokni kebeng mang chonghui naidi jefro mobile kwrui khu abo haksal tei kok sanani bwsukse kebeng mang a kebeng mangni hamkhrai masa borok naitukha tei mobile swnam rukha a borok tabok bwswkrang aji tongkhana pia abo nini bo kaisa kebeng mang tongmani but nang bini hamkhrai naitukna khailia abagui nang parilia actually kisa wansugui naile dolrok जों जेफा samungkhai tongphano जों a samung bai kaisa kebeng mangni hamkhraisi naitugo hayada dolrok tabo wansuk di nini lakmano teiwui nini lakmao abo hai bwsuk kwbang kebeng mang tongo jeno nung saktarke hamkhrai tubu mano pia जों mania tangi hinkai जों chini kebeng mangno bwkharui mania pia nung waisa a kebeng mangno bwkharui mankha successful ungnai no ungnai afrono no kebo phano kasui mangla kisa salsaka india o internet belai ke slong tongmani abagui afro internet company no kabang rang mario afro joto sawo a kebeng mangni hamkhrai masa suk phano tubuke a borok market ni top ongui thangkha mohinai tabok chini logeo tongo jiu asuk dakti top position o sokphaikha songui phano mangla jiu asuk kisa jorao top company ongui thangmani reasons ke amosi jiu kotor kebeng mangni hamkhrai tubumani abagui jesuk kebeng mang kotorangnai asuk no hamkhrai bo kotor mannai kwbangma borok no sawo ani lakmano nung mankha khe sawi mankhamu kwbui kebeng mang tamo akon ang buchikha nin lakmao kotor kwbangma kebeng mang tongo hinai pia ang songo nung kaham khe wansugui bujiwui a kebeng mangno solve khainani saktarkha khe nangbo a kebeng mangni solution naitugui manai hinai paithago tei thaisa kok sana muchungo dolrok je borok sakni bwkhano sakni kebeng mango ruwi manai pia kebeng mangno kebeng mang hiniyawi kebeng mangni hamkhrai naituknai a borok bini lakmao kwbui hamkhrai no manai tei dolrok o video no norok bahai nangkha tolao comment khai sadi kaham nangjak khe o video no like khai norok ano phan rei mano tei ani channel o kwtal wngtongo khai subscribe khai mano ani o video no nai tongma bagui norok no belai ke hambai